labangke steel company, lake hedi bap kepan a-machine lo. Nung labangke inung apadai aphan lo, lake spon pura lo. Lapen lake ko-an ma plong hedi, lake steel FR 230 abang lo. Ya, labangke cable ajat. Labangke kevan box lo. Laso machine ke hedi do marli, labangke warranty abangke 1 year lo yo. 1 year tok tan nama hedi yo. Tok thai le yo, laso ateng abangsi itum lang ponbom, fitting ponbom nangpo. Plastic ri abang lo di labangke, hala bap kangduk pi pini lahai aphan abang lo lake hedi. Labang pini bap kangtang long plong hedi, laso apot jutdap ut hoi, la chebeng petpet de titi tho laso apot hedi, anke laso apot abangke sat melo dak hedi arlo thui o melo yo. Model Point Colony, Tajan AO Road, Clock Tower, Dimapur. Lake neli Dimapur si anam hedi. Anke a-machine anam vek hedi lahelo yo. 23,500. Anke la 700 abang hedi. Labangke steel hala tuti hedi. Ladak engine la jangthu along pidun aphan lo. Anke la 450 abangke, 450 abangke labang lo. Blade hedi. Yo. Labangke 450 lo laso blade abangke. Anke lahai abangke non nang nang de. Yo. Labangke blade lo kahar dik susi. Mane hedi do marli lahai abangke. Angchin heprek pipik mati. Angchin me pipik lahai abangke hedi, tari pipi ne lahai hedi. Mo jongsi kon no plong te neli tari punoi la pini ok achongthan lahai aphan name hedi. La arso leppo, abe thon lokpo. Yo la cable thon chok an plong hedi, lasi laso pipe, laso arlo si hedi cable lo lasi charting po. Machine along nangdun a-blade lo labangke. Yo, ingtang pik arthat pik lo. Ingreng teng lo yo. Hedi laso tuti a-price ke lahelo yo. 711. Labangke petrol lo, anke ladak si mix nangpo. La neli hedi kaheloving le pon-ik plong te lahai la hek rui rui nangpo, pu le thapon vet achok lo laso pipe abangke, laso pipe abangke pudun thor hedi yasa. La machine pen laso pipe along hedi labangke hek jokjok me, la screw lahai do mati di, screw lahai paswai nangpo, anke hek jokjok melo labangke. Anke labang hedi, nana ne kedam tame hedi labang kepon tame sapso machine ta hadak abangke chu fitting dam nangpo hedi. Wrench lo, laso wrench hedi, la ison nasi dak abangke angton kam pachok lap yar lo. To la, lahai ham ad hedi. Sop lap pen saide lo. Anke lapu abangke ladak hala plug hedi, la plug wrench lo, plug wrench ta lo, lapen ladak pachip chip aphan ta lo yo. Ilitum la bap pani plong hedi, la pini eri along nangvor parak parok na pu la hand glove abang kenangsot lo. Jo, labangke emek aphan abang lo. Labang akimi lang mati di, poma lo yo, clean pik lang yo. Labangke emek abang thang thilo yo, emek along abang chethon thip poma di. Anta glove dun mati di, choi eri keding nangpo, lapen kombut dun nang, keng along aphan di. Mane latum ke machine atum ke mane pu kacharting mati ho, la bap pipi ne lahai along. Ko pipi ne lahai angtut do, la pine sangti lahai dolo plong te ekeng along var phrok phrok aji lasi di. Kombut dun nangpo, long pant dun nangpo, pura glove dun nangpo dam marli. Labangke ephong mix maro lake mo. Bare bare di labangke mix unja phlot lo. Jo la kup throk an lo yo. Mane machine akimi lang mati di. Machine akimi lang lapen. Emethang machine ke emethang si chiri neng mati di lalo. Jo la do mati di lalo palot nangpo. La lock lo di, la lock cheruk lek lo mati di. Kai panpe mate di homar lo son ho. La ne ri arvi thu hedi pu. La handle pipe ke-ot ot apor he. Homar lo ri sopik. Homar lo ri su su sil penap ri ta cherung un-elo bo. Machine pen kai panpe mate di. Ladak abangke la lo ho, arong abang hedi neli kedamtang aningkan la ningkan 2025 aningkan abang hedi ladak robor e-ajat le laso pen rong 400 bak do neli ke hedi, amat nangton nangthipilap lo. Ke arve kekom homoi ansi ke-edun lo mate di. Lalo ma daku non abangke jo lahai lo man an kangram hedi, lahai lo monit atum hedi nangpanpitha pu mane abatai batai lo chepu ke robor ke non apor jongsi edunde plong parphlot lo pulote mo aphi kepan ke lake chokchedet po ede. Ke-edun achokchedet po mate di. Dimapur machine chenam lok lo la steel la papi pan machine hedi. Anke la sensi e methang si lapu pan naret lo, methang pu pan mir po piat lo. Lahai kove rong abangke thehoi hai lo. Ingram pik ano lahai lam hedi lake ne pini kepan abang lo machine pen hedi. Anke hala pulo mana hedi kangram so sila. Lapu abangke la sugun di phrek hedi la abangke neli thai kali lo lake ahoi lo. Halahai abangke rong saide lo. La neli ke rong adung mate di lahai ke dak arong lo la abangke konama pulote hedi laso arong ke Diphu lapu Lumding Road Nijung Road hedi. Ladak 5 kilo pen hedi lapu Nijung Road ke kilometer 2 an vang nang la, kilometer 2 an vanglo pulote hedi. Ladak Inghi arong pu do-i, laso Inghi arong, Inghi arong along lo la neli longle kedo ke. Lahai abangke malbhup. Jorme kaikai lo, ingtang langleng lo, anta non irui bak nanglang longte hedi. Jorme lo ladak ke non la jori pulote hedi. Lason atheng hedi thengkep do la malbhup det he. Anke lake Diphu ahithi alongsi kapathai po. Ke ladak abang do la. La abangke hedi. La abangke ahan kecho luthe lo la abangke. Abang alangdung non si alangdung nai chon lang ya. Mane longle dolo pulote ilitum hedi. Lahai pipine lahai chotiki nangpo. Chosom cho-e nangpo hedi. Longle dolo pulote inglong non abangke hedi ai hedi abangke lake ningkan isi ilitum sok si chitiki long choji. Lapen inglong along lo pulote hedi ilitum ason ason adak cho-e chosom longpo. Pipine sok lahai sok su lahai chovar longji lapen angton itum i hedi pen hedi inglong along mithumu. Inglong along si longle the-o lo pulote pipine bagan lahai ta klem melo. Hedi ladak lang ave la. Amat la non barla isek abangke la arve dokok mati di barla ke amat la rijing hedi. Rijing si dokok lo amat lasi arlo Sintex along hedi. Lang pachethap damlo. Yo lasonsi klemlo yo. Lake bong amat di, lake 2 liter lang abong lo. Amat dak si vak phlot dak pensi lang pachethap lo yo. Anke hedi pipe abangke neli hapu si bikok lo. Athema ladak jongsi Sintex bikok lo pulote mo mane chonghu pondet chumati di. Amat la abangke pipe si hedi ladak thonchok lo, thonchok pensi anke halapu arlo he. Arlo abang Sintex dolo. Kepu abangke jo. Laso Sintex hedi lake lang bhurti lo. Lahai abangke neli kapapleng pine mehang chimur pavok vak Richard sam pavot pavot aphan lo puma hedi. Ladak kapang pen lo, anke dak abang ta bhurti lo. Jo, dak abang ta lang dopik lo. Athe barla ahut mati di, arve alang saide lo dak abangke. Aphrang ke hedi hem akam tame neli rong mate la hem kedo ahut ke hedi neli kam klem pikpik mati amat pa-an lak tame lak o-e son mate kaisi klem mati di. Amat non abangke kam pa-an klem o-edet lo. Non asonsi man tuni pen hedi non asonsi kam klemlo amat ke lak he lak hap ayat lo. Amat non abangke apor, non abangke arni kangsam porphai baji 4 ra chitim lo. Laso video abang hedi don marli, neli lapu-an chot lo. Lasi mo kaprek video along chetong thu nang lapen nanglitum hedi neli Facebook jongsi lang pulote hedi, Facebook amen ke Longmendar Terang Dili pu, na la ne page hedi, non abangke neli Facebook page along ta hedi lang mesen sen video hadak ta do. Yo, lasi laso video abangke neli pansing ton kokpo, lasi dome thak me nangtum nanglangdun apot ta hedi, neli nangtum aphan churu pik anlo, lasi laso aphan ta dome thak me, kurvangthu de ho, de ho, bye bye.